Pamiarsa, kabudayaan pinaka tetamian sané patut kalestariang. Ring tengahing panglimbak teknologi miwah alikan jaman, majanten nangiang pakibeh majeng Pulo Bali mangda sida ngraksa kalestarian seni miwah budaya. Punika mawinan usaha nangiang rasa tresna yowanané majeng seni miwah budaya nglintangin baga pendidikan dahat kabuatang. Mungguh dados ceciren khas daerah, seni miwah budaya pinaka tetamian leluhure nguni sané patut kalestariang. Bali sampun kaloktah madué seni tur budaya, kacangkepin pakantenan alami sané luih. Makudang-kudang pangupaya sampun kamargiang olih pemerintah antuk ngraksa tetamian seni miwah budaya. Mangdané setata ajeg malarapan makudang-kudang silih tunggilnyané baga pendidikan. Numbuhang rasa tresna antuk seni miwah budaya majeng yowanané dahat kabuatang. Sané kaptiang sida nyokong manah ipun marasa bangga ring kawéntenan seni miwah budaya daerah. Ritepengan mangkin, baga pendidikan nyuguhang sawatara parikrama sané mapaiketan sareng seni miwah budaya, nglintangin paplajahan. Malarapan parikrama seni miwah budaya sané kamargiang ring samian panta pendidikan inucap, majanten sida numbuhang rasa tresna ring seni miwah budaya. Sapisanan nincapang karumaketan manyama braya ring sajeroning pamargi paplajahan malarapan kurikulum merdeka. Dari keadaan kekuatan Bali. Kekuatan Bali hanya sektor pariwisata, sumber daripada kekayaannya. Kalau sumber alamnya kan tidak ada. Nika yang melatarbelakangi. Yang kedua, karena pariwisata itu didukung oleh seni dan budaya, perlulah generasi muda ini, khususnya di aspek pendidikan anak-anak SD ini yang kita dorong, ya, hati nuraninya untuk mencintai seni. Dengan adanya dari anak-anak memiliki kecerdasan, kecintaan akan seni, tiang yakin retorika tentang ajeg Bali itu lama-kelamaan pasti akan meresap. Dia akan cinta kepada tanah airnya, khusus Bali. Itu yang mendorong, ya, pikiran tiang dalam hal generasi muda ini kan merupakan aset bangsa, aset Bali untuk menguatkan daripada kekuatan pariwisata ke depan. Malarapan makudang-kudang parikrama seni miwah budaya nincap kaptiang prasida nyokong para yowanané antuk masikian nglestariang seni miwah budaya, tur maning nyokong sektor pariwisata Bali berbasis seni budaya. Bunga Widrayani, Bali TV.